Malawi Today. Mwadzuka bwanji, Mr Evas Khaiya? Mameseji onse amene mwanditumizira kunena kuti anthu andigwira, anthu sanandigwire. Asandione woyipa lero chifukwa chonoti ali mboma. I fight for them kupezeka mboma. Ena ayankhula zonena zonoti mwina iMCP andipasa ndrama. Mmene ndimayankhula nthawi imeneja, a DPP alipo amene anandipasa ndrama? I was fighting for the poor Malawians, ndipo ndimadana ndi chikhalidwe chimene amapanga iMCP. So ngati anthu asankha kunena kuti ayi, tiyeni tibwezere, they can go ahead ndikumabwezera, because anthu amene atazivulalawo, there will be none of my relative. Ndi anthu amene akulandira zilango malinga ndi mmene iwo anachitira, komanso anthu amene akupereka chilango akuperekanso chilango ndi mmenenso iwo akuganizira. Komano ineyo ndimayankhula ma concern anga ngati a human being. Pa ineyo naona ngati si chinthu chabwino kukabwezera, koma ngati kuli kubwezera kuli kwabwino, a DPP, you can go ahead, kandi masapota, kandi achipani, kandi anthu amba, you can go ahead kumamenya MCP. Ine sizindikhuza, komano I will be very concerned kunena kuti dziko lathu kuti likakhale logawikana. Tinachosa chipani cha MCP chifukwa amapanga khalidwe lonyasa kumamenya anthu. So ngati timayankhula zonena kuti anthu sayenereka, kuti anthu tisamamenyane, lero zinthu zija zikuchitika. So anthu akuzichita defend kunena kuti no, apapa tikuyenereka kuti tagwire anthu onse. Sindikudziwa kuti ntchito ya apolisi ili kuti, ntchito ya malamulo ili kuti. So zili ngati kuchosa ujeni, boma lina la nkhaza, ndikutenganso boma lina la nkhaza ndikuliyika, which is not right. Ine mkuyankhula kwanga ndikanakonda kunena kuti DPP as a party, komanso achinyamata amene amakonda chipani cha DPP, anayeneka kudekha. Ndithokoze a Jomo pomuteteza munthu kuti asayasidwe, kumtenga ndikupita nayo ku polisi. Zimenezo ndi zimene zikufunika. Chimene ndikudana nacho ineyo ndi ma violence. Chimene ndikudana nacho ine ndi ma violence. Zisakhale ngati chipani cha MCP chikalowa mboma, ndiye kuti chigawo cha pakati kuzikhala no go zone. Chipani cha DPP chikatenga boma, chigawo cha kumwera kuzikhala go no zone. Kodi ndi dziko lanji limene tizigawana malire? Amalawi azanga, mukhoza kunditukwana, mukhoza kundiukira, koma pali anthu ena amene ali anzeru akutha kutolamo zimene ndikuyankhula. Ineyo sindingasangalasidwe kumaona achipani cha DPP achinyamata azikapanga zimene amapanga iMCP. Sindingasangalasidwe, komano chifukwa chonoti kuganiza kwathu ndikosiyana, umunthu wathu ndosiyana, tinabadwanso mosiyana. Tiyeni, pitirizani, mukhoza kumapanga mmene mukupangiramo. Muzandifuna tsiku lina. Lero chifukwa chonoti muli mboma, zikomo kwambiri, Ambuye akuyang'anireni. Nkhani imeneyi akunena Mtanyiwa apa yavuta kuseriku. Eya, pali kusemphana maganizo moti pakali pano anthu kuliponyerana mawu adzibakera, eya, chifukwa chozochitika fukano apo Antanyiwa akulankhula zoti anyamata amene akagwidwa asamamenyedwe, adzipita ku polisi ali clean. Kodi ndi zotheka? Ndemuone mana amenyedwa na miwaya apopo apo anamenyedwa na miwaya. Kodi kumenyedwa kumene kukoko, anyamata amene akagwidwa basi azingonyamulidwa pita ku polisi basi, clean, apite ku polisi akakhaleko basi? Akuti aya anamangidwa, anapanga chakuti chakuti, amakhaba anthu ndi zikwanje, yogwira imene. Ndiye wina aliyense amene atayankhule audio yake yonena kuti ayi, anyamatawa tisamabwezere choyipa kuchoyipa, ifeyo si Yesu iyayi. Anyamatawa awa sizotsoka peno kuti ayankhule zoti anyamata achipani yayi, koma ndi anyamata ogudzidwa, anyamata amene amva kupweteka. Sikuti tonsefe ndi achipani yayi, ife sadzipani, koma nona anyamata onoti amene tamva kupweteka ndi anthu amene akagwidwa zoona kuti apangidwe pano beating, mitu yawoyo ikhumulidwe, adziwe zoti zopusa zowasalaso zapangenso. Ndi antanyiwa oni osatengere kokati yesaya, ifeyo si Yesu iyayi. Yesu ndi amene ankapanga zimenezo. Ifeyo ndife timamva zopweteka, zopweteka zimene tinamva nafenso pwetesiwa, tifuna tibwezere. Soli kapena kuti kumene kunkubwezera, koma kwagwira apite kuti apite kundende. Ndi apa nkwabwere ma audio anu lero, lero tsiku lolimbisa president, si wina kuti abwere ma audio ako sakhala bwino yayi. Apopo nde sitikugwirizana nazo. Olo nanezo nkhani imene ndakhumudwa kwambiri pamene wanena alipopo Mtanyiwa, chifukwa anyamata azikwanja MCP, nthawi ya MCP amamenya anthu, amapha anthu. Onani mzimayi uja, mzimayi mphunzitsi uja, kusisi lonse kumutu walibe, mkono wake wonse watunthu anachesha. Ha, anachesha ndi chikwanja. Ndi anyamata a DPP bwanji kuti amene asiye choncho, azamenya olokwapa kumene azipita mtembo kumene kapite kumochali mtembo, chifukwa ndikubweza kauko, chifukwa MCP anali ndi nkhanza zoopsa. Munthu kungolangula kuti sitikufuna Chakwera, basi kumenyedwa. Pamene ndimalangula ine pano, kati ndinali ku Malawi, si akanandipha kalekale na MCP, akanandipha kalekale MCP, pano ndili m'manda. Ndiye panopo Mtanyiwa kuti ayi, ina DPP musamenya anyamata awo, musagwira pite ku polisi. Ah, zimenezo ayi. Nayenso wakhala ngatotenga ndamba ku MCP uko. Ah, wati kumudusa bwanji? Mamukonda, koma panopo tamba so kusiya kumukonda. Ha, wakuimira zigewenga za MCP, zimaphando, zimakhata ndi zikwanja. Namiwa zuwa likuswa mtengo pa ground paja kwesa kuponyerana ngati akuponya mpira. Anyamata ake ndi omwe wa MCP yawo kuponyerana Namiwa ngati aponya mpira. Kuli bwanji kuchikanga kumene anaphera Chilima? Ah, zimenezo uyo Mtanyiwa mumuuze wasandipase mphwayi pa group, tisafere ma audio ake pa forum apa. Tsopano timamkonda kwambiri, koma panopo ayi, ayi, sakulankhula bwino ayi, ndipo ine zandipweteka osati masewera mmoyo mwanga. Matankhaza kuwasha magalimoto anthu, munthu kumomeka galimoto yake paja, "Namiwa ndipulumuke, ndikawike, ndikachike pafupi ndi galimoto ija." Galimoto kuwasha. Ah, munthu anagula ndalama zingati galimoto, kuwasha galimoto, ndi galimoto ija anabweza. Ah, anyamata amatumbwa kwambiri ndi boma la MCP ndi Chimwendo, amatumbwa kwambiri. Amaona ngati Amalawi ndi zisiru, amaona ngati Amalawi ndi zisiru, anaona, amaona ngati Amalawi ndi makape. Koma anyamata aonesha moto tsopano, aone nyungu. Ndipo anyamata awa asasiye, ndipo aonese nyung'unyu osati masewera. Sa polisi amagwira, apolisi akulankhulapo, anyamata asamagwira. Kunama mayi olamo tagwira, ali ku polisi, akupita ku khoti. Kunama, kunama, kunama. Polisi yakuti osaonetsa, khoti lakuti osaonetsa. Ndiye anyamata a DPP agwira ntchito pa anyamata awo, anali aphuzo kwambiri, anali angaza, agwira ntchito yopya kwa anyamata. Saposera kanika kwagwira, amasunga munkhwapa. Atikite, ndipo atikite osati masewera, atikite.